Leikashiyabing, ithumna Matthew chapter 5 verse 43, 44 hi yangngarum khavai sāsei. Hithāda nawui khongnainaoli leishilu kala yangkashiyali yangkharinglu da kapikahai nathumna shāhaira. Kha ina nathumli kahāngna, nathumwui yangkashiyali leishilu, kala rekkakharekbingwui vang seihā sāmilu. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Jishu Khrista a mashāna tamchithei kahaiya kharinga kathara tuina. Old Testament liva kathā khala jiakha, athut kakhui hi zatnālāka. Mi akhana mi akhali sāthathaiakha, alila kathi eina bichar sāphalungra kajina. Shongzawui chilila hithāda hāngngaida lei. Exodus chapter 21 verse 23, 24 chili, kalikha kala kashi shokakha, manglāwui vang manglā, mikwui vang mik, hāwui vang hā, pāngwui vang pāng, pheiwui vang phei, da hithāda kapihaida lei. Leikashiyabing, Jishu Khristana hāngda khalei pava, nawui khongnainaoli leikashimang machila, nawui ngasotnao khamashita shimkhur athei asābingmangli maleishila, nawui yangkashiyabinglila leishilu kajina. Nali rekkakharekbingwui vang seihā sāmilu kajina. Khamatuiliva pailāka. Love your enemies. Chang, nawui yangkashiya or yangkashiyabingli leishilu kaji hiva khamatuiliva paikatna, pailāka. Kha practical otsak eina sāshoksei da kasā atamli kasak kachungkha leiya. Vareshinao ithumbing chi sāshap khavai sāki kajina. Luke chapter 23 verse 34 chili, Jishu Khrista a mashāna sāchithei kahai, krush tungli ana ithumli sāchithei kahai leiya. Avā, athumli kapheomilu. Athum matheimada kasāna da ana yangkashebingwui vang seihā sāmi. Yangkashebingli athut makhuikhavai, kala kashi mashokkhavai, Avāvali ana phayetmiya. Jishu Khristawui acham aram chi tamkhui shikhuikhavai, Jishu Khrista thāda ringkhavai, Jishu Khrista a mashāna, Varivarā a mashāna okathuili rālaga ithumli sāchithei kahai ithum sāshap khavai sāsei. Ithumva kathā, mikumowui ningchup makhamathā zakkashi chi kathā khala jiakha, ili yangkashiya, nali yangkashiya mi china kala kashi, kachot kachāng, kakhanang, sikafa, samkaphang chitharan ringphāya, manui. Kala nali maringkaphā, nali mayangkathei mi china ringkaphā chitharan ithum yuishi yangshi haoda. Kha Jishu Khristana hāngda khalei pava, nawui yangkashili leishilu kajina. Ana pheokhami chithāda pheomishap khavai sālu kajina. Nawui yangkashili nana mapheomira akha, nawui yangkashiwui vang seihā masāmira akha, na Vareshi kasāwui mapung maphāmana kajina. Na kachangkhat Vareshi maningmana kajina. Chiwuivang eina ithum yangkashibinglila pheomingaroklaga mashit manolāk eina okthui khavai sāsa.